Hai hello, selamat tengah hari, salam sejahtera. Kita baru saja mendapat berita sah Najib dikekalkan bersalah di Mahkamah Rayuan dengan denda 210 juta dan penjara 12 tahun. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahwa pihak pendakwaan berjaya membuktikan kesemua 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan penggubahan uang haram terhadap Najib Razak. Oleh sebab itu, kita akan bacakan pada hari ini apakah penyebab Najib Razak kalah dalam rayuannya, dan kita akan ketahui kenapa Najib Razak diputuskan bersalah oleh Mahkamah Rayuan. Mahkamah Rayuan mengatakan bahwa hakim perbicaraan betul apabila mendapati Najib bersalah atas 7 pertuduhan. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahwa pihak pendakwaan berjaya membuktikan semua 7 pertuduhan salah guna kuasa, pecah amanah dan penggubahan uang haram terhadap Najib Razak. Berikut adalah beberapa alasan kuku Hakim Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan mengambil keputusan Najib kekal bersalah. Pertama, dakwaan derma dari Arab tidak berasas. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahwa panel hakim bersetuju dengan hakim perbicaraan bahwa dakwaan pihak pembelaan Najib Razak berhubung derma Arab adalah tidak berasas. Menurutnya, beliau memutuskan bahwa tiada bukti bahwa uang itu adalah daripada keluarga diraja Arab, dan sebaliknya banyak bukti menunjukkan dana itu daripada SRC. Itu alasan kukuh pertama Hakim Mahkamah Rayuan. Kedua, Mahkamah Rayuan juga menyampaikan bahwa 3 pertuduhan pecah amanah terhadap Najib melampaui keraguan munasabah. Hakim memutuskan bahwa hakim perbicaraan adalah betul mendapati bahwa 3 pertuduhan pecah amanah terhadap Najib telah dibuktikan tanpa keraguan munasabah. Najib dilihat masih tenang semasa prosiding ini melalui Zoom. Alasan yang ketiga adalah apabila dakwaan derma Arab kepada Najib tidak boleh dipertahankan. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahwa dakwaan pihak pembelaan terhadap derma dari Arab yang masuk ke dalam akaun Najib Razak adalah tidak boleh dipertahankan. Dia membuat keputusan bahwa jika ia benar-benar derma Arab, maka tidak ada sebab untuk uang itu terlebih dahulu didepositkan ke akaun SRC yang merupakan entiti milik penuh Kementerian Keuangan. Alasan yang keempat adalah Najib tahu kemasukan Rm42 juta daripada SRC ke akaunnya, kata Mahkamah Rayuan. Hakim Mahkamah Rayuan juga mengatakan bahwa Najib Razak mempunyai pengetahuan mengenai kemasukan Rm42 juta ke akaun bekas Perdana Menteri itu antara tahun 2014 dan 2015. Ini bermakna semua perkara uang yang masuk ke dalam akaun bekas Perdana Menteri itu sebenarnya dalam pengetahuan Najib. Hakim menyatakan bahwa mahkamah bersetuju dengan hakim perbicaraan bahwa terdapat penyelewengan jelas sebanyak Rm42 juta oleh Najib untuk kegunaannya sendiri. Alasan yang kelima, Rm42 juta aliran uang untuk mengelak pengesanan pihak berkuasa, kata Mahkamah Rayuan. Pada 10.17 pagi tadi, alasan ini dikemukakan oleh Hakim Mahkamah Rayuan, yaitu Abdul Karim Abdul Jalil. Beliau memutuskan bahwa Rm42 juta aliran uang keluar dari SRC dan ke beberapa syarikat dilakukan untuk menyukarkan pengesanan dan mengelak daripada dikesan oleh pihak berkuasa. Itu yang kelima. Yang keenam, Najib ada kuasa penuh ke atas SRC, kata Mahkamah Rayuan.
Melalui Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil, beliau memutuskan bahwa hakim perbicaraan adalah betul apabila mendapati Najib Razak mempunyai kuasa penuh ke atas SRC internasional. Ke-8, Istana Kehakiman mengatakan bahwa tindakan Najib mengarahkan lembaga pengarah SRC mengalihkan pinjaman ke luar negara bercanggah dengan tujuan pinjaman. Hakim Mahkamah Rayuan, yaitu Abdul Karim Abdul Jalil, memutuskan bahwa hakim perbicaraan adalah betul apabila mendapati Najib Razak telah mengarahkan lembaga pengarah SRC mengalihkan dana pinjaman ke luar negara yang tidak ada kaitan dengan tujuan pinjaman daripada KWAP. Hakim menyatakan bahwa Najib merupakan ketua pengarah SRC. Selain daripada itu, alasan kuku, Hakim Mahkamah Rayuan menolak rayuan Najib dan mengekalkan hukuman penjara terhadap Najib adalah hakim mengatakan bahwa hakim berbicara adalah betul apabila mendapati Najib Razak adalah pengarah bayangan bagi SRC internasional. Selain daripada itu, alasan yang dikemukakan oleh Mahkamah Rayuan untuk menolak permohonan Najib mengenepikan hukumannya adalah tindakan Najib berkaitan pinjaman Rm4 billion kepada SRC tidak membawa kepentingan kepada negara, kata Mahkamah Rayuan. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil berkata, tindakan Najib Razak berhubung kelulusan pinjaman Rm4 billion kepada SRC bukan untuk kepentingan negara, tetapi untuk kepentingan pribadi. Hakim perkara itu bukan untuk kepentingan negara, malah memalukan negara. Panel Hakim Mahkamah Rayuan yang diketuai Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahwa panel hakim bersetuju dengan keputusan hakim perbicaraan bahwa Najib Razak selaku Perdana Menteri ketika itu mempunyai kepentingan pribadi dalam kabinet apabila meluluskan jaminan kerajaan sebanyak Rm4 billion daripada kumpulan wang persaraan diperpadankan KWAP kepada SRC. Ini mengatakan Najib ada kepentingan pribadi dalam kabinet. Alasan yang seterusnya, hakim perbicaraan tidak tersalah arah dalam mengarahkan Najib membela diri, kata Mahkamah Rayuan. Hakim Mahkamah Rayuan Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan dalam keputusan sebulat suara bahwa hakim perbicaraan tidak melakukan salah arah dalam mengarahkan Najib Razak membela diri terhadap kesemua 7 pertuduhan dalam perbicaraan rasuah SRC. Itulah dia beberapa alasan Hakim Mahkamah Tinggi yang diketuai oleh Hakim Mahkamah Rayuan, oleh Hakim Mahkamah Rayuan diketuai oleh Abdul Karim Abdul Jalil dalam keputusan menolak rayuan Najib dan mengekalkan hukuman penjara 12 tahun dengan denda 210 juta terhadap 7 pertuduhan Najib Tun Razak. Sekian dulu isu untuk kali ini. Sila kongsikan video ini supaya semua orang tahu apa alasan Najib didapati bersalah dan kenapa Najib dikekalkan hukumannya. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama, cintai Malaysiaku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.